bakunzi b'ijambo ry'umunsi, ubuntu bwa Kristo Yesu bwiyogeranye ku buzima bwanyu. Turabakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Yesu abahezagire cyane. Ndashaka kubaganiriza ijambo rigufi ryanditse mu gitabo cya Yobu igice cya 14 umurongo wa 7. Rivuga ngo kuko haracariho ivyizigiro by'igiti iyo giciwe yuko kizokongera kunaga. Reka nkubwire rino jambo, ntukigere utakaza ivyizigiro. Ntukigere utakaza ivyizigiro mu buzima bwawe. Dufite Imana izikuranye imyanya n'ibihe. Dufite Imana yavuze ngo kurira kwararira umuntu nijoro, ariko mu gitondo impondo zikavuga. Ntukigere ucika intege. Yavuze ngo haracariho ivyizigiro by'igiti iyo cyatemwe. Igiti urashaka kugitema udaciye imizi yacu, kijya giti kizongera kunaga. Haracariho ivyizigiro. Ntubone icyo kibazo urimo utakaza ivyizigiro. Satani n'umwansi wacu ku buryo bukomeye, ikina twiba cyambere no kwizigira ivyizigiro. Ugatakaza ivyizigiro mu buzima bwawe, ugatangira kuvuga ibinyuranye n'ivyo wizereye. Haracariho, ndakubwiye inkuru nziza ivuga ngo haracariho ivyizigiro by'igiti iyo cyatemwe kizokongera kunaga. Amen. Urashobora kubona icyo kibazo kiri mu rugo rwawe ukavuga Mana bizogenda gute? Haracariho ivyizigiro bizakunda, igiti kizongera kunaga. Hari igihe ushobora kubona ikintu kimeze igiti cyatemwe, igiti ari igiti utema ukabona ari ikintu kiri aho nta buzima gifise, ariko hariho umunsi umwe. Dusoma umurongo w'8 mwumve. Naho umuzi wacu wosazira mu ivu, n'igishitsi cyacu kigahera mu kuzimu. Naho imizi yacu yosazira mu ivu, ikamanuka hariya mu ivu ikagenda. Haleluya. Umurongo w'9 ukavuga ngo ariko iyo cumvise amazi gica kinaga kigashamika k'igiti kikiri gitoto. Semen, amen. Iyo cumvise amazi. Reka rero ndakubwire aya mazi funo ubuzima bwacu, reka gucika intege. Bera amaso igicaniro cyawe gusa. Haleluya. Haracariho ivyizigiro. Hariho imvura igwa. Cya giti, cya gishitsi, cya kindi kidafite valere, cya kindi umuntu, cya kindi ubona ko nta buzima buhari, ariko iyo cumvise amazi, iyo cumvise imvura, Mungu asifiwe, iyo cumvise imvura kizagisubira kikanaga, kikamera nk'igiti kikiri gitoto. Imana iguhezagire cyane. Urifuza kunaga? Urifuza ko ubuzima bwawe busubira kandi gushibuka ukamera nkuko wari umeze kera? Tutakaze ivyizigiro. Kino giti ngiyo cumvise amazi, iyo cumvise imvura zigenda ikagera hariya mu mizi, ya mizi kazana amazi, cya giti kigasubira kandi kigatotahara. Haleluya. Kigatotahara. Ndakwifurije gutotahara. Ndakwifurije kudatakaza ivyizigiro. Haleluya. Haracariho ivyizigiro. Haracariho ivyizigiro by'igiti iyo cyatemwe kizokongera kunaga. Oh, haleluya. Kizokongera kunaga. Tiwigere wihebura mu buzima. Tiwigere ucika intege. Tiwigere uvuga ngo abantu barantaye tabi wacu. Reka kuvuga ayo majambo yose. Haracariho ivyizigiro. Turacyafite Imana yacu. Dufite Imana. Haleluya. Dufite Imana iri inyuma y'ijambo ryayo. Iyo cumvise amazi kizasubira kanaga kikamera k'igiti kikiri gitoto. Hari ijambo ryanditse mu gitabo cya Yesaya igice cya 58 umurongo wa 11. Haravuga ngo kandi je uhoraho nzokwama nkurongora, nzohaza ubugingo bwawe urahagadutse, uri mu butayu nzohaza ubugingo bwawe, nguhe kunonoka mu mabufwa yawe. Haleluya. Kandi uzomera nk'umurima wakwegewe mw'amazi. Haleluya. Umurima ukwegewe mw'amazi, nta kindi kintu kiwuranga no gutotahara. Ndakwifurije gutotahara, ndakwifurije kunaga, ndakwifurije ngo Imana iguhe gutotahara mu buzima bwawe unage. Haleluya. Wari umeze nk'igiti kiraho gifite valere, ariko haracari ivyizigiro kuko iyo cumvise amazi. Umugorozi bazomera hano Yesaya yavuze ngo kandi azomera nk'imirima ikegweho mw'amazi. Murabona amajardin, abantu bagira amajardin iyo bayishizemo amazi barayavomera agatotahara. Naho hoba muki
naho bamuci aguma asa neza. Kubera iki? barayavomera. Azomera nk'umurima ukwegwemo amazi, kandi azoba nk'isoko y'amazi idakama. Haleluya! Ndakwifurije kunaga uburyo uzoba nk'isoko y'amazi idakama. Haleluya! Ndakwifurije kudatakaza ivyizigiro. Haracyariho ivyizigiro vy'igitiyo cyatemwe kizokongera kunaga. Haracyariho ivyizigiro. Haleluya! Yesaya yavuze ngo buzomera nk'umurima ukwegewemo amazi, kandi umurima ukwegewemo amazi nta kindi kintu kiwuranga ni ugutotahara, ni ugusa neza, ni ukunaga. Amen. Ni ukunaga, ni ugutotahara. Zaburi ya 92 kavuga ngo umurongo wa 12 umugorosa azototahara nk'ikigazi, azoshigwa hejuru k'igiti cy'isederi ya Lebanoni. Ikigazi ni ikintu gifise ubutunzi, ni ikintu ikigazi nta zuba, aho izuba, aho imvura kirama. Umugorosa azokwama nk'igiti cy'ikigazi. Haleluya! azoshigwa hejuru nk'igiti cy'isederi ya Lebanoni. Parambwiye ko kino giti cy'isederi ya Lebanoni ni ibiti b'Iburaya. N'igihe hari muri ivere cyangwa igihe hari imbeho, kino giti kiguma gitotahaye. Haleluya! umugorosa azomera, ntugigere utakaza ivyizigiro. Haleluya! ntukigere utakaza ibizigiro. Ngo abatewe mu ngoro y'umwami bazototahara mu nyubako z'Imana yacu. Tuzonagira mu nyubako z'Imana yacu. Abatewe hehe? Mu ngoro y'umwami wacu. Twaratewe mu ngoro y'umwami, tuzototaharira mu nyubako z'Imana yacu. No mu busaza tuzamba tucama. Ndakwifurije kwama, ndakwifurije kunaga. Haleluya! ndakwifurije uyu munsi iri jambo ry'umwami riguye kunaga, rikuzamure, uve ngaho mu kwidoga ngo naragowe ndagize tutakaza ivyizigiro. Ico giti kizosubira kunaga. Ubwo buzima bwawe buzosubira kunaga. Ubwo buzima bwawe buzosubira gutotahara. Ubwo buzima bwawe. Haleluya! Yesaya yavuze ngo bazomera nk'umurima ukwegewemo amazi. Haleluya! ngo kandi bazomera nk'isoko y'amazi idakama. Dawudi uyu mwanditsi Mose yanditse Zaburi, iwe yaravuze ngo batewe mu ngoro y'umwami niho baza batotaharira mu nyubako z'Imana yacu. Tuzototaharira hehe? Mu nyubako z'Imana yacu. Haleluya! muri gitabo cy'Itanguriro 49:22 haravuga ngo Yosefu ngo ameze nk'ishami y'igiti cy'amacane. Ishami y'igiti kiri ruhande y'isoko y'amazi. Igiti kiri ruhande y'isoko y'amazi kizacumva ivura, kizacumva izuba, kizacera imisi yose kuko kiri ku isoko. Ndakwifurije kudatakaza ivyizigiro. Haracyariho ivyizigiro vy'igitiyo cyatemwe kizokongera kunaga. Haleluya! ndakwifurije kunaga. Ndakwifurije kunaga muvandimwe. Ndakwifurije gutotahara. Ndakwifurije gusa n'ubwiza bw'Imana. Haleluya! umere nk'umurima ukwegwemo amazi. Umere nk'umurima ukwegwemo amazi. Iyo umurima ukwegwemo amazi nta kindi kiwuranga no gutotahara no gusa neza. Mwami Yesu aguhezagire cyane, aguheze kunaga, uweze gutotahara. Utotahare mu vyukora, ibyo ukora ubuzima bwawe butotahare. Haleluya! Bene tata mareke mbabwire, iyo umuntu yatakaje ivyizigiro no mu maso biramusa. Iyo umuntu yatakaje ivyizigiro mu mvugo, mu maso, mu ngendo, asa n'umuntu uraho. Ntukigere utakaza ivyizigiro. Haracyariho ivyizigiro vy'igitiyo cyatemwe kizokongera kunaga. Reka ndababwire aya mazi, iyo cumvise amazi, ubuzima bwacu, iyo turiko turasenga, iyo ubuzima bwacu bushinze imizi, amavi yacu tukayashyira hasi. Haleluya! kino giti kizacumva amazi, kizacumva imvura. Iyo turiko turasenga, ubuzima bwacu buzabongera bugashibuka, buzabongera kandi bukaba ubuzima abandi bifuza, bukaba ubuzima abandi banezerererwa, bukaba ubuzima abandi bashaka. Urifuza ko abandi bantu bakwifuza? Umva, fukamisha amavi yawe hasi. Haleluya! iyo cumvise amazi, iyo ubuzima bwacu buhagaze mu ijambo ry'Imana, iyo ubuzima bwacu buhagaze mu ijambo ry'Imana, nta kindi kidukurikira, turanaga. Iyo ubuzima bwacu buri mu mashimwe, ntabwo tuvuga gutakaza ibyizigiro byacu, oya, tuvuga Imana yacu, tuvuga gukomera kw'Imana, tuvuga ineza y'Imana, tuvuga kubaho kw'Imana, tuvuga gukomera kw'Imana, tuvuga ubushobozi bw'Imana yacu. Yesu aguhezagire kandi aguhe umugisha. Haracyariho ivyizigiro. Inkuru nziza, haracyariho ivyizigiro. Kuko igitiyo cyatemwe kizokongera kunaga, kizokongera kumva imvura. Mu munsi imvura izogwa, mu mizi yacu izumva, isubire kandi izamuke, amababi asubiraze, gisubire gitotahare, kimere k'igiti kikiri gitoto. Haleluya! urakeneye ubuzima butotahaye, urakeneye ubuzima bwuzuye ubwiza, urakeneye ubuzima bwuzuye amahoro n'umunezero, urakeneye ubuzima no mu maso hasa neza. Umva, fukamisha amavi yawe. Haleluya! iyo cumvise amazi, ubuzima bwo gusenga, ubuzima bwo kuba mu ijambo ry'Imana, ubuzima bw'amashimwe, ubuzima bw'indirimbo buzongera kandi usakando nagi umere k'igiti cyari kikiri gitoto. Yesu aguhezagire. Mwami Yesu turagushimiye.
uduheze zino mbaraga zo kongera kunaga, uduheze imbaraga zo kongera kunaga, uturinde gutakaza ibyizigiro, uturinde gutakaza ibyizigiro. Haracyariho ibyizigiro by'igiti iyo cyatemwe kizokongera kunaga. Iyo cyumvise amazi, turakeneye buno buzima bwo kumva amazi, ubuzima bwo gusenga, ubuzima bwo gutindana nawe. Icubahiro rigarukire mu izina rya Yesu umwami wacu, amen.